Bonjour à tous et soyez les bienvenus sur la radio qui mouille le maillot. Vous qui venez de nous capter, nous sommes sur la 91.9 et le www.sportfmtg.com. L'anémie, ses manifestations, ses causes et comment y remédier, c'est de ça qu'il s'agit dans Sport et Nutrition. Cette émission est animée chaque jeudi à partir de 10h GMT sur la radio qui mouille le maillot, qui parle de la santé, comment se soigner naturellement, également comment prévenir naturellement certaines pathologies. Pour en parler justement du thème de ce jeudi de Jean, je parle bien sûr de l'anémie. Je suis avec Buffalo Lambert, il est nutritionniste groupe sanguin, personnel entraîneur et puis conseiller international en ce qui concerne le fitness. Également présent en studio, Maître Aziale, naturopathe. Nous aurons au Ghana James Doudi, notre autre collaborateur. Buffalo, bonjour. Bonjour Romao. J'espère que tout le monde va bien. Tout le monde se porte très bien. Africa Fitness Time également. Il performe, tout le monde. Maître Aziale Ndi. Ndi ahoma. Ahometo fon. Ɖeviwo dɔn kekem lo. Miabe amegã Ame sia ame fɔn. Miedakpe. Miabe sopetɔ ɖe. Wofɔ keke. Enya. Tsivietɔ do gbe na mi lo. Mi xɔ gbe. Woabe gbedodoa. Mebiana agbalẽ tsivietɔ ta wo dzi bi lo. Ɔ tsivietɔ mi gba bi dzo miatɔ mi nya be ame ɖeka kpo mi nyi lo. Mi gba wɔ mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na Keku Damawo zã eya le kpali me miabe dɔwɔla ɖeka be nyi. Comme je le disais, aujourd'hui, Buffalo, on va s'intéresser à l'anémie. Tout d'abord, qu'est-ce que c'est l'anémie? D'abord, je voudrais dire bonjour à tous les auditeurs et auditrices de la radio Sport FM, y compris le directeur et le président fondateur. Il existe trois types d'anémie, d'origine carentielle différents. Ce problème de santé qui touche environ 25% de la population mondiale se caractérise par un manque de globules rouges. Ce sont des cellules que l'on retrouve dans le sang et qui apportent de l'oxygène aux organes et tissus. La plupart des personnes souffrant d'anémie ont une carence nutritionnelle en fer. Les enfants d'âge périscolaire et les femmes enceintes sont les premières concernées par l'anémie. Ou ceux qui boivent des médicaments pharmaceutiques, mais à long terme. L'anémie par carence en fer, dite anémie ferriprive. Deuxième, l'anémie par carence en vitamine B12, dite anémie pernicieuse. Troisième, l'anémie par carence en vitamine B9. L'anémie est une diminution de la capacité du sang à transporter l'oxygène aux cellules. Elle est caractérisée par un ensemble de symptômes désagréables tels que la fatigue intense, l'essoufflement et le manque d'énergie. Heureusement, grâce à l'alimentation, il est possible de limiter le risque d'anémie et d'améliorer la disponibilité des réserves de fer. Les aliments riches en fer, en vitamine B9 et en vitamine B12 sont les aliments anti-anémie par excellence. Si vous souffrez d'anémie, la plupart des gens qui souffrent d'anémie, qui souffrent d'anémie, car la majorité souffre d'anémie légère, en fait, légère, pardon, sans symptômes. C'est-à-dire quand vous avez cette pathologie, parfois, on ne sent pas des symptômes. Selon la gravité du cas, les symptômes seront plus ou moins intenses, mais on retrouve toujours les cas plus graves. Plus graves. Voilà. Oui. Alors, avant peut-être d'aborder les symptômes, merci tout d'abord pour cette introduction générale. Si on va comprendre l'anémie, définition très, très simple, terre à terre, c'est la diminution du sang, pas le manque, mais quand le sang n'a pas le taux qu'il faut normal, quoi. Normal dans votre organisme. Ouais. Là, on peut parler d'anémie. D'anémie, voilà. Maintenant, c'est par rapport à la gravité. À la gravité. Okay. Comme il y a plusieurs types, c'est aussi par rapport à la gravité. La gravité. Et c'est une pathologie qu'il ne faut pas sous-estimer, Romeo. Ça peut amener les gens l'au-delà quand on ne sait pas comment il faut s'occuper pour pouvoir éradiquer cette pathologie. Encore une fois, Romeo, la nature, c'est-à-dire Dieu, nous aime tellement qu'il a encore mis des remèdes naturelles Naturel. à notre disposition pour ceux qui n'ont pas les moyens d'aller à l'hôpital pour qu'on leur injecte le sang ou bien aller prendre des médicaments peut-être qui coûtent cher avec des traitements très élevés. Vous avez la possibilité de manger aujourd'hui et avoir tout ce que vous Alors, voulez. comment savoir qu'on souffre d'anémie? Très bien. Les premiers signes d'une anémie sont une sensation de fatigue chronique, une pâleur, en particulier au niveau des paupières inférieures, des vertiges, un essoufflement à l'effort, des troubles de la concentration et de la mémoire. Donc ça veut dire que si toi tu souffres de l'anémie, si tu ne peux pas faire ce boulot, hein, parce qu'il faut être Il faut avoir concentré. Voilà. des vertiges également. Oui, des vertiges. Et puis, quand tu n'es pas concentré, tu ne peux pas faire cette émission. Donc, toi, tu as intérêt que le sang ne te manque pas. Et puis, tu n'es pas avec moi, le sang te manque, hein. C'est pas possible. Donc, concentration de la mémoire, une accélération du rythme cardiaque et des maux de tête violents qui arrivent. Ah, quand les gens ont mal à la tête, et ils font l'erreur de juste soigner le mal de tête et puis c'est fini. Non, il y a autre chose en bas qu'il faut regarder, c'est-à-dire déraciner le mal par ses racines. La fatigue, le teint pâle, accélération du rythme cardiaque, essoufflement rapide, extrémité des membres froids, c'est-à-dire les doigts qui vont être froids, le nez qui va être froid, les orteils qui vont être froids également. Donc, on est sujet facile aux infections. C'est-à-dire, on la infection rapidement. Douleur, bon, je laisse le côté Mina pour mon frère. Douleur dans le corps ou encore trouble visuel. Ah, si vous voyez flou, ne pensez pas directement que vous avez le glaucome. Si vous avez une vision floue, ne pensez pas directement que vous avez plutôt cataracte. Non, il faut peut-être penser que peut-être le sang vous manque et ça fait que vous avez la vision floue. Ça dit, la meilleure façon, c'est aller dans les hôpitaux ou chez un médecin, identifier ce qui arrive, puisqu'il y a trois types d'anémie. Il faut savoir, en fait, de quelle anémie je souffre, souffre. Comment je dois l'éradiquer. Si vous allez à l'hôpital, on vous donne des examens médicaux et que vous venez chez moi avec ce papier-là, je peux vous taper la poitrine pour dire en 3 jours, vous n'avez plus l'anémie, hein. Je passe sur le contrôle de mon grand frère. Je dis 3 jours maximum. Les trois sortent, hein, quelle que soit l'anémie que vous avez. Mais quand vous n'avez pas les examens médicaux, en ce moment, ça C'est devient un peu difficile, hein, ouais. parce qu'on ne sait pas concrètement De quoi vous souffrez exactement. Donc, c'est très important. Quand vous avez l'anémie, plusieurs situations peuvent donner lieu à une anémie. Une carence en fer, une carence en vitamines, une maladie chronique, une maladie de la moelle osseuse, une maladie génétique aussi peut provoquer ou entraîner, par exemple, votre problème de l'anémie. Globule rouge. Roméo, j'avais conseillé ici, je me rappelle très, très bien, j'avais conseillé les gens de consommer la pastèque plus le citron. Le citron. Les deux mélangés pour renforcer votre globule rouge. Une hémorragie interne aussi peut provoquer ça. Écoulement de sang à l'extérieur des vaisseaux sanguins. Donc, votre globule rouge va commencer à prendre un coup et donc il faut vraiment s'en occuper de ça pour l'oxygénation du corps et de votre organisme. D'accord. Avant de poursuivre avec Buffalo Lambert, chers auditeurs, si vous nous rejoignez, merci d'être là. Vous êtes sur Sport FM dans Sport et Nutrition. C'est un programme animé tous les jeudis à partir de 10h05 qui parle de la santé. Mais comment soigner les maux naturellement, comment prévenir certaines maladies avec nos nourritures, nos plantes, écorces, etc. Maître Aziale, egbe mi le pomposo ehun deame magblɔ be ehun ŋgba ɖo Vɔvɔ. ŋuvɔ kaka vɔa ela ɖiɖi hun ɖiɖi. Egɔme be hun amati vɔ le lãme na wo Mede o, ne vɔ mede o, kɔa ŋgba mede o de o, ŋgba voilà de o. Ehun mede o ŋkewoe hɛna nuwo vɔ eleke mi la te nya be ame ya ehun le xote do. Akpe. Edzɔ dzi ne ŋutɔ. Mawu mɔnukpɔkpɔ ya ma yi vi ɖe ma va yi ɖo kes ya wa ŋuti nɔ. Míaƒe todzinɔtɔ nonɔ ŋudzɔ. Menye be míaƒe tɔ Buffalo Lambert va didiƒe ya semɔ ya dzi be yeava awɔ publicité ne alo yeava sa nu ne alo yeava sa ye be gbematsi awo me gbematsi sasa yo. Eva dza afiɔ nu mi be ame sia ame ne zɔ ɖe míabe nuwo dzi ne wòakpɔ lãmesẽ ye ŋuti ko mi le vava ɖo. Akpe nu yiwo hena eʋu vɔvɔ vana míabe lãme alo eʋu siɔti, eʋu la ɖiɖi kpɔtɔ nɔ. Magba de enu yiwo míabe lãmekawo nu awɔ dɔ na woa, ye nye be nuka o. Tutu gbãtɔe nye be míabe nuɖuɖuwo gbɔ makpɔ nyuiɖe. Eye míabe nu yiwo ke míate nɔ ɖuɖum eye ba na ŋusẽ elĩvi yiwo ke wɔna avu tsɔna ʋu vana míabe lãme egbɔsusutɔa, mí menya wo. Eye mí menya nu yiwo ke míate aɖu. Eye nuɖewo li ne le ɖuia, eɖiɖina ʋu kpɔtɔ na ame lo. Enya ya. Vɔ mí menye o. Ta mía ɖe sia ɖe ko mía mí Sɔ dona me. Sɔ dona me. Kpɔɖeŋu me dɔnti vivia, dɔntia edana dɔ na ame. Vɔ dɔnti ma kea, egba ɖiɖina ʋu kpɔtɔ na ame. Le yi me le anɔ ɖo, le yi le azẽ ɖoa, edze be míawɔ nuka? Míagogo míabe ɖɔkita gã alo míabe anyigba dzi mawu yi ke nye Afrikatɔ ya ke wotsɔ ɖo ɖe mí nye Bifalo Lambert le míabe lãmesẽ ta. Edze be míagogoea. Ne megblɔe na dzo vena dɔme na ame aɖe, todzinɔtɔ ɖo vɔa, ne ame aɖe le lãmesẽ be nufiam be wonenɔ lãmesẽ be anya dze ɖeka be yi be Mawue ma. Parce que Mawua medza ɖi va ava gblɔ be tsɔ gbe ya, tsɔ gbe ya, tsɔ gbe ya ko le akpɔ lãmesẽ o. Ela tsɔe to ame ɖe Au dzi. Bénin, les gens disent ça, hein, que après Dieu, c'est le docteur. Voilà. Au Ekpɔe ɖa. Bénin. Ta edze be míawɔ nuka? Míabe Mawu yi ke le anyigba ya dzia ye nye míabe ɖɔkitawo. Benetɔwo do dzesi ɖi ta woawo nagblɔ. Ta nu yiwo ke mí ma azã ba va nye kuxi ne mí tsɔ godo oa, ye ŋutie míaƒe Bifalo va ƒona ƒo ɖo ne mí be míwɔ leke, míwɔ leke. Míabe ʋuvɔvɔ be dɔwɔnɔwoa, wo sugbɔ zã. Eta la tea nɔ ɖuɔ, eʋu ɖiɖi kpɔtɔa, ela tea na ta la ɖuɔ. Eʋu ɖiɖi kpɔtɔa, enana dɔme ƒo ɖi na ame, enana ta ɖu ame tsa ame. Ekpɔe ɖa vivia? Bon, nukawoe míate aɖu eye dɔme ma ƒo ɖi ne mí aɖiɖi vɔ? Nuka tae ne dɔme ƒo ɖi na ame ko ʋua eɖiɖi na kpɔtɔ nɔ? Parce que ne dɔme ƒo ɖi na woa, elĩvi yiwo ke wɔna avu kuna ɖe míabe nu yiwo ke tsɔna enu tsɔ yina ne míabe lĩvi mo eye woatsɔ te wɔna dɔ ye ʋua vana ne mía gbɔsusua eɖi ya ke le nua mea etuna emɔ ne lĩvi mo woatsɔ ŋgba te wɔna dɔ. Ne le tsi kɔ ɖe bidɔ me, le va tsɔ nu tu fu ɖe amea ɖe, etsi la gbate ayi bidɔa me, megblẽ gɛ tsɔ tsã. Donc ne ɖi va tu ekawo nu, ŋgbate le yi mɔa ɖe, eʋua mate aɖɔ li o. Parce que ʋua be kamezɔzɔ anɔ yim anɔ gbɔgbɔ ma, ye nye yibe dɔwɔwɔ kple yibe ɖɔli kple yibe gbɔsusu. Le kpe ɖa vivia. Nuɖewo li mi ɖunɛa, eblɔke na ʋu ne mi. Ne ʋua blɔkea ɖe, ala gba su ekame be dɔwɔna nɔvia. Eɖiɖi alo meɖiɖi o? Eɖiɖi. Ɖe kpɔɖeŋu mea, megblɔe ŋtsɔtsa be le ave ɖu tsitsinka, amilã, atsɔ nufafa akɔ ɖe edzi. Ne ve tu ka, eʋua megba zɔ va dzi oa, magba te awɔ yibe dɔ. Ɖevia ne megbe va dzi gbɔgu dzi va ta gbɔgu dzi ne kɔa, eʋua ɖiɖi kpɔtɔ na woe ma. Eʋu ɖiɖi ma enana míabe afɔwo tsã wonɔa tete. Ne ʋu ɖiɖi kpɔtɔ na woa, ela na le ate ate, afɔ la te ate nɔ. Ŋku gɔme la ho nɔ pɔtsipɔtsi, ŋkua keke la fu kpuii, ŋkume tsã la nɔ down. Le kpe ɖa vivia. Eʋu ɖiɖi kpɔtɔ ke nana ma edɔ la te nɔ wu ɖe eme vɔa matea madzro be le aɖu nu. Ɔ ne le gba te le nua ɖum tsã mase vivi ne nuɖuɖua o. Yi be dɔwɔnɔ koe ma. Nu kawoe la na enumewo la nɔ te ne mi o? Yi ŋuti ya míaƒe tɔ alo yi ŋuti ya míwo keke mi gba sɔ ta kpli ɖe fi ya gba ɖo. Ke todzinɔtɔ ɖe sia ɖe nɔ to dzi nu yiwo ke la te he nu ma vɛ, nu yiwo ke ma he vɛ oa, zã ɖea míate ɖe ŋuti na wo lo. Edzɔ dzi nam ŋutɔ. Mi da akpe na Maître Aziale ne mi va le li mi le gaƒoƒo ya mea, mi le Sport FM be mɔa dzi ye mi le ƒoƒo so ehun ɖiɖi na ame kpɔtɔ. Nukawoe nanea Maître Aziale tɔ asi ɖewo dzi ye leke mi le wɔ eye mía gbe nu le nuwɔ gbɔ ele agba va yi edzi na mi zã ɖea. Vɔa keŋ bɔ matrɔ sɔgbea na Bifalo Lambert a, mía yi Ghana. Mía nɔvi James Dudi, etsã be ya ƒoƒo na mɔko sena ŋlɛ sigbe, egɔme be míabe radioa wo sena míabe ŋkɔ le funu tsã. Ye ame gbogbo ɖo ɖona to mí. Mía sɔgbea na James Dudi ne va yi dzi na mí. Oftentimes, we used to hear people say, they say I'm anemic or I have anemia. Now, I would like sort to go a little bit deeper to understand this problem. Is a disease. It's a problem. It's a disease. Now, how do we try to define anemia or someone that's anemic? Now, the anemia occurs when someone does not have enough healthy red blood cell. to carry oxygen to your body organs. So why this thing be say, know that you are already anemic. Sometimes some of these blood cells that you say that are healthy one, some you have a short of it at all. So the movement of this blood cell to carry oxygen become a problem. Now, the protein that help carry oxygen to the bloodstream to your organ are all in your body. So when you have anemia, this function is distorted. There are several types of anemia that we know so far that I'm going to do. Let's have in mind that in all that we are going to mention, there's one thing that they have in common is that the red blood cell is having problem, or it's not enough, or it's not functioning, or it's not healthy. Okay, but let's quickly look at them. We have the body that does not make enough hemoglobin. It's also anemia. You have a body that produces enough hemoglobin but does not work correctly. That also is anemia. You also have a body who does not make enough red blood cell. It's anemia. Or a body that consumes quickly the red blood cell that someone have, or the consumer, I mean that breaking it down quickly, that make it, maybe if this blood cell have to stay for at least for 2 hours before you know it, within 10 or 20 minutes is already breakdown. Having said that, I want also to look at some possibilities, symptoms that you make you understand that you have anemia. Sorry, you have a dizziness or weakness, headache, sour tongues, pale skin, dry skin, easily bruised skin, unintended movement in the lower leg, like a restless leg syndrome. You see that some people will be, anytime they are there, have to be shaking their legs or make movement their legs. So it's a problem of anemia. There are people also that chew, especially some children chew ice block. It's also a problem of anemia. So this anemia, we cannot, sometimes it seems like if it is a minor something, but sometimes it can become very, very, very severe. If it becomes very severe, it's a danger to our health. Some of the people that normally have this problem easily is infants, sometimes children from 1 to 2 years, infants, pregnant women, and all those that have a sickle cell. These form of people are exposed. Anemia is a very serious problem because almost 30% of the whole world population suffer from anemia. So it's not something that we can say we are going to play with. While I'm saying this I'll be quickly going to focus on the area that's kind of prevention, or maybe if you have anemia, what you are going to do. As we all know, we are natural people. We deal with natural things and we focus on what is God has created by himself. So here, if someone have most of anemia is already having lack of a vitamin B family deficiency. So like vitamin B12 and vitamin B9. Now, you don't just use this vitamin and they just quickly get what you want. Remember, you have to be accompanied by vitamin C so that you can be able to function properly. Yes, we or someone that did not yet have this problem of anemia, he can be able to check on his diet. I know that area my professor are going to mention them. They are going to say many things about them very soon. And also other preventive measures that someone can take to avoid anemia. And if you have anemia already, as I just mentioned earlier, but vitamin B12 family are there, and the 9 also are there, vitamin C are there, and the diet. Some other people also can have anemia through using the, sorry, I didn't mention that one earlier, through the, if you are using a thinner medicine, that is, some people use, they say maybe their blood is too thick, so they are using medication to thin their blood. When we are doing that, that process also can cause you severe anemia. Let's not forget that Having mentioned the vitamin B family 12, 9 and 9, and also I mentioned vitamin C, we have the BOS, which is a vitamin, so iron, that's mineral, that is iron. And this iron can only break down easily by accompanying with the vitamin C. So please, let us always remember that prevention is better than cure. Let us always use what God has created. God has put everything in place for us. It's there around us. We should listen to those who have the opportunity to dish it out. Because there are so much people that know this thing for years before now. They don't highlight it for people to understand, even to know them. So let us all use this opportunity without letting up and support people that help you to know what you don't know before for the benefit of your health. So thank you so much. Please, let's continue advertise what God has created. When we do so, our health, our security of living will be guaranteed. Alors, nous disons merci à notre collaborateur Dims Doudio Ghana qui a développé le thème de ce jour. En anglais, nous parlons de l'anémie. Buffalo Lambert, nous avons évoqué les symptômes de cette pathologie, parlé un peu aussi des causes. Pour poursuivre, y a-t-il une pyramide alimentaire pour ceux qui souffrent quotidiennement d'anémie? Oui, il y a une belle pyramide alimentaire pour ceux qui souffrent d'anémie. La pyramide anti-anémie. Ah, c'est comme ça que vous avez baptisé cette pyramide. Oui. La pyramide anti-anémie. Souvent, quand on parle de pyramide, beaucoup ne comprennent pas. C'est quoi la pyramide? Bon. Pyramide alimentaire, dans la nutrition. Dans la nutrition. La pyramide alimentaire, c'est très simple à définir. C'est-à-dire, lundi, dimanche, lundi matin, il faut manger un truc léger. C'est ça. À midi, un truc lourd. Le soir, un truc léger. Mardi, ne mange pas les mêmes choses. Va Faut faire autre varier. chose. Mercredi, va faire autre chose. Il faut diversifier la D'accord. Donc, nourriture. la diversification de la nourriture que La vous appelez nourriture, voilà. pyramide. La pyramide alimentaire, c'est ça qu'on appelle C'est comme clair ça. maintenant. Maintenant, la pyramide pour ceux qui souffrent d'anémie. Tout à fait. Les algues et le lin, l'alpha et l'oméga de la santé qu'on ne vous dit pas. Consommer suffisamment de produits Voanzo, haricots rouges, haricots blancs, avocat mélangé au riz. Ah, avocat mélangé au riz, c'est-à-dire ça c'est très bon pour ceux qui ont ce problème d'anémie. Hein. Mais qui ne sont pas du groupe sanguin B. Ah oui, parce que bon élève. Le B plus ne doit pas mélanger l'avocat et le riz pour manger, c'est pas bon. Mais les autres groupes, pas de souci. Votre sauce, dans ce cas-là, pour les préparer, c'est huile de noix de coco, yuvonemi, tomate organique, sel organique, de l'ail, gingembre, oignon, poisson frais au choix. Et puis, c'est fait. La banane organique, la pastèque au citron, c'est-à-dire les deux mélanges. L'infusion à la carotte est aussi très bénéfique pour ceux qui ont des problèmes d'anémie. Pamplemousse au miel organique. Et bon, ce sont des recettes que je donne, hein, en même temps des médicaments. Pamplemousse au miel organique et un jaune d'œuf à boire une fois par jour pendant une semaine. Et puis, stop. Faites chauffer aussi un verre d'eau. Ajoutez une cuillère à café argile rouge. Ah, je parle tout le temps d'argile verte, l'argile verte, Blanche, tout ça blanche, là. tout ça. Voici le rôle de l'argile rouge pour ceux qui ne savent pas. Et mélangez avec une cuillère à soupe. Laissez reposer jusqu'à ce que l'argile tombe au fond du verre et buvez l'eau purifiée. À consommer 3 fois par semaine pendant 3 semaines, c'est-à-dire lundi, mercredi, vendredi. La semaine prochaine, vous faites encore la même chose. L'autre semaine, vous faites encore la même chose. Ça fait 3 semaines et puis après, stop. Et vous pouvez également aussi utiliser l'argile verte qui est riche en minéraux et permet de la reconstitution des globules rouges. En cas de traitement médicamenteux, évitez l'argile ou alors espacez d'au moins 2 heures la prise d'argile rouge ou l'argile verte. Veillez à avoir un bon apport en vitamine C. C'est-à-dire l'orange, il y a beaucoup de fruits, hein, où on trouve les vitamines, c'est les quatre côtés, le gombo, il y a tout ça. En cas de malnutrition ou d'alcoolisme, en cas de maladie gastro-intestinale, le manque nutritionnel en fait élément indispensable à la fabrication, au fonctionnement correct de l'hémoglobine. La meilleure façon de combattre une carence nutritionnelle est de varier, équilibrer, diversifier son alimentation. C'est aussi un bon moyen de combattre la carence une fois installée. Il n'est jamais trop tard pour adopter une meilleure hygiène de vie et une alimentation plus saine. Au contraire, c'est parfois l'une des meilleures solutions à envisager pour soigner des maladies, maux, douleurs. Le mode de vie imposé par votre groupe sanguin est inévitable. C'est ce qui a dit la nature ou bien Dieu. Donc, pour continuer, le Togo est le deuxième pays producteur de la meilleure spiruline au monde, après le Brésil, pour ceux qui ne le savent pas. Cette société se retrouve sur la route de Kpalimé. Donc, vous avez le problème d'anémie, allez là-bas et achetez la spiruline. 2000 francs, 3000 francs. Roméo, c'est fini. Très bon pour les sportifs aussi. Très bon pour les sportifs. Mais qu'est-ce qu'on demande encore à la nature? La spiruline organique naturelle. Roméo, quand j'ai été invité, c'est quelqu'un de la diaspora qui a la société là-bas. Quand j'ai été invité pour aller faire la découverte, je n'ai trouvé que des diplomates, des Européens. Ils sont nombreux comme ça. Et puis, ils étaient assis à l'aise, ils mangeaient, ils buvaient des jus naturels. J'ai dit, mais donc, les Togolais, là, eux ne connaissent pas les bonnes choses. Ils ne viennent pas ici. Pourquoi ils ne viennent pas manger ça? Donc, faute de... Ils ne connaissent pas. Donc, vous avez les problèmes. Le problème d'anémie, je vous conseille la spiruline. Est l'une des meilleures sources végétales de fer, si ce n'est pas la meilleure dans le monde, et notamment dans les pays où la malnutrition fait des ravages. La spiruline est utilisée pour combler les besoins nutritionnels du plus grand nombre. À ce titre, elle est considérée comme un super aliment et une solution de masse contre les carences alimentaires. Le fer est l'un des minéraux essentiels que l'on trouve dans sa composition. La spiruline est aussi une bonne source de vitamines A, E, D, K, B1, B2, B3, B6, B8, B9 et B12. Vous avez vu? C'est une pharmacie à vitamines. Voilà. Et le Togo dispose ça gratuitement là-bas, au sous-sol, là-bas, dans la forêt pour vous. Et puis, vous allez... Moi, je vous dis, aujourd'hui, là, si vous êtes malade, c'est de chercher à savoir d'abord, il n'y a pas d'autre solution naturelle pour moi avant d'aller prendre un produit chimique. Je n'interdis pas que les gens ne doivent pas aller à la pharmacie. Non, loin de là. On peut aller à la pharmacie, on peut aller aussi dans les hôpitaux, faire des analyses. Et puis maintenant, il faut éviter l'auto-guérison. C'est-à-dire, tu nous écoutes ici à la radio, tu dis, bon, ok, moi, j'écoute l'émission là. Non, ne faites pas l'auto-guérison. Il faut d'abord aller à l'hôpital. On va diagnostiquer ce que vous avez. Une fois que c'est fait, maintenant, il faut voir si vous avez la capacité de guérir cette pathologie. Est-ce que vous avez les connaissances nécessaires pour guérir cette pathologie? Dans le cas contraire, confiez-vous aux spécialistes, aux naturopathes et aux docteurs pour pouvoir... Parce que d'autres personnes font des erreurs. Quand on accuse l'Africain qu'eux ne savent pas, ils ne connaissent pas la dose des produits, des jus, des médicaments et tout ce qu'on sort, c'est parce qu'à la maison, il a écouté ou... Il y a une vidéo qui passe sur les réseaux sociaux. On dit que tel a pris ça pour guérir telle pathologie. Rapidement, je vais aller prendre ça. Mais on n'est pas le même groupe sanguin. On n'a pas les mêmes organismes. Ce que mon frère, ici devant moi, peut prendre, ça va le guérir. Moi, je prends ça, je peux tomber malade. Donc, la personne habilitée, hein, homologuée, à te dire, toi, ton groupe sanguin, ton âge, ton poids, ton kilo, c'est ce que tu dois prendre. C'est les médecins, c'est les naturopathes. Donc, c'est les infirmiers et les infirmières. Donc, il faut se diriger vers ces gens-là pour pouvoir trouver la solution à des problèmes que nous avons de tous les jours. Nous sommes sur Sport FM 91.9 et www.sportfmtg.com. Sport et nutrition, dans ce jeudi parle d'anémie. Maître Azialé. Egbe yɔ me aɖe mɔnukpɔkpɔ su mía si be na ame ɖe ehun le xɔ te doa. Ela wɔ nua kpoa ebe hũa la trɔ va nɔnɔme nyuietɔa mea to míabe nuɖuɖu be akpa dzi wa lo. Tso nu ka ŋuti me gbɔgblɔm be míabe mawu Afrika mawue nye Bifalo Lambert ɖo? Meme ne ŋutɔ le aƒeme gbɔ lo ne gblɔ míaƒe tɔ gblɔna nya ɖe bena ɖe Afrika vi alo Togo vi mana anyi be gbã eʋu vɔ ne yewo, evelia palui le yewo, etɔ̃lia ile diabète o. Ekpɔ ŋu ame etɔ̃ ma lo. Alo tension, alo tension, ʋukame tutu. O mate ava o ɖe. Ne le be ʋu ne gba vɔ ne yewoa, abɔbɔ tsa le gama. Eh, Très bien. Oui. Escargot. Abɔbɔ ɖeka. Oho. Abɔbɔ tsa le gama. Ene le be ʋu ne gba vɔ ne yewoa, edeku detsi simple kple yevu gbome tsa le gama. Oh. Eh. Ene le be ʋu ne gba vɔ, enuwo le gbogbogbò zã. Vɔ ne ʋua tɔ vɔvɔ nɔ, ele nya be eʋua le ɖiɖi ne yia, ʋudu kaba le ayɔ nɔba. 92. 92. 93, ok. D'ailleurs, radio, tu as 93 22 45 49. Oui. Voilà. 93 22 45 49. Oui. Wa miakpa wana kengbo vinya to yojo. Nu ka ŋuti mele gblɔm ama ɖo? Ke ŋgbɔ ye nyamanya be enu se le Afrika be gbewo si alo dzɔdzɔme matsiwo sia. Nye ŋutɔ vinye, nye ŋutɔ vi yi ke medzi, woyɔnɛ be Gracia. Ame kewo nɔ Davie kɔdzia, wonya nu yi ke wodzɔ. Míenɔ Davie kɔdzi si be ŋkeke ame etɔ̃ nene. Alea ko ɖevia mlɔ anyi nana ko emlɔ anyi. Meƒona nu ƒo, megbɔna, meɖuna nu o. Mɛ maɖi ɖɔ tsã metona nɛ o. Leke ko megbe mlɔ anyi nana ko mlɔ anyi. Ɖɔkita nyɔnu ɖe le kɔa dzi. Eva glo eva be o, ɖevia mi dzo kɔe aƒe me, me mese. Major appel à son âme. Mele ke ŋgbɔ nua dzɔdzɔm o. Todzinɔtɔ ɖe gba bi dzi o lo. Nya vi ɖe ko medzi magblɔ parce que medzi be mi na ŋusẽ mía nɔvi ke tsɔ nu ya vɛ va le mía fia kadoa ɖe. C'est-à-dire mi do dzesi do ebe asixɔxɔ kɔa. Nyɔnua va le kakɔ be ɖevia megba te dza nɔ agbe o. Mi dzodzo ya xome. Kple major abe vava zi ɖeka. Dɔkita gã ya ke le kɔa dzi abe vava. Ekɔ va be o. Nu ke dzɔ ye ɖevia ka va na gbea ye wome ye wome ɖo mi ɖe akɔŋga dzi o. Ye ŋutɔ tsɔ ye be mɔ ʋu du vɛ mɔto vɛ dzi ʋu va. Wova kɔkɔ ɖevia. Ke mi kɔkɔ ɖevia zi ɖeka nyɔnua le gblɔ zi ɖeka be o tsitsa. Ame ɖewo yɔna le davia be vɔgbɔ. Ame ɖewo yɔna be tsitsa. Be wò ɖe. Enyo, maître, mía xɔgbea le asiwò vi ɖe keŋ gbɔxɔe. Mía ƒu du yi Ghana. Mi ke yi sã. Vɔ mía gba trɔ ƒu du yi tsatsatsatsatsa alo Kpalime. Aha, ah, ok. Mi ma kpɔ yi edu ve wɔme o. Esi gbe be míabe to ɖa la ɖe dzi be yeabiɔ ŋɖe gɔme si alo yeasɔ ŋɖe kpe na mi. Alo. Alo. Oui, Roméo. Ah, Keku dama Keku dama ozan. Oui. Kema kpali me mi dzo ye wa. Ah oui. Nya escale viɖe ɖe kpali ya me. Tout à fait, tout à fait. Axɔ Comment vous fafa allez? viɖe. Ça va? Ok. Je suis content de vous entendre encore ce matin. C'est un plaisir partagé. Hein. Et je suis très content de l'intervention de James depuis le Ghana. Et je lui fais un big up. Ouais. Le guerrier. Oui, grand frère. On dit quoi? Ah, ça va. Ils sont en rouge. Ah Parce bon? qu'on parle du Les sang. deux, la vidéo bientôt sera sur notre chaîne YouTube. Vous allez jeter un coup d'œil. Les deux sont en rouge. Hein. Bon, je vais deviner pourquoi ils sont en rouge, parce qu'on parle du sang aujourd'hui. C'est ça. C'est ça. Ah, ça fait plaisir. Et je salue tous nos auditeurs. Je dis un grand bonjour, un grand merci au directeur de cette radio. Et je salue la partie technique et le caméraman. Mon frère Aziale. Fofo. Dogwe. Mo khogbe na we. Dogwe. Le tu big up na Ghana to mo tu ne mi awe ore. Ah, mi a mi le fi le tu big up na mi a mi la janye. Akpe ga le ke gbaware. Bon, kere la dakwe, dakwe ma. Et ce matin, je vais y aller rapidement. Oui. Parce que vous avez dit beaucoup de choses sur l'anémie. Et le sang est la rivière de la vie. Oui, c'est comme ça moi je l'appelle. La rivière de la vie. Ouais. Sans le sang, le corps n'a pas de nourriture. Sans le sang, les organes n'ont pas d'oxygène. Quand je parle d'organes, je parle automatiquement de nos cellules. Les organes sont composés de cellules. Oui. Et nos globules rouges sont très cruciaux pour la vie. Ils ont besoin de cet oxygène pour garder leur forme ronde qui les permet de circuler partout dans le corps, jusqu'aux os, jusqu'au cerveau. Il y a d'autres choses qui ne peuvent pas atteindre le cerveau, mais le sang arrive au cerveau. Mais quand le sang n'a pas assez de nourriture, n'a pas assez d'oxygène, les globules rouges changent de forme. C'est plus rond. Quand c'est plus rond, ça ne circule pas dans cette liquide-là facilement. Et ça change de forme comme même pas la moitié de, même pas ovale. Bon. Et on a si beaucoup ne wetri commencé le ya toa alo wetri to zerika alo ya doa e wona courbe vi ɖe sigbe ɖe kpatsa ko soso na gbe rond e xa na wa nene. Donc ne globule rouge ava trɔ nenea eye yewo yɔna be sickle cell anemia eye yɔna be sickle cell, pardon. Donc ŋgba circuler na nyuie o. Le globule rouge ne fonctionne plus comme ça doit fonctionner. Now, qu'est-ce qui cause ça? Il y a beaucoup de facteurs. Moi, la première chose que je dis, c'est la nutrition, comme Maître Azianel l'a mentionné. L'eau, l'eau que nous buvons. S'il n'y a pas assez d'eau, il n'y a pas de formation de globules. Parce qu'il n'y aura pas de liquide pour que les... Normalement. Il n'y aura pas assez de liquide parce que tu ne bois pas assez d'eau. Et la nourriture ou bien les nutritions qui vont former les globules, qui vont essayer de former les globules rouges et les nourrir, c'est dans la nourriture. C'est dans les fruits, dans les herbes. On ne cessera jamais de parler de nutrition ici. Et miagbɔ fi yawo yɔnɛ be yɔnɛ ma hématie. N'o be ame ɖe le hématie automatiquement nya be amea ele ɖo ehun be problème. Amea la no se veve, ça donne des douleurs terribles. Ou bien eta la no ɖu amea eɖo symptômes hame hame. Mon frère a mentionné spirulina. Et Lambert. Oui. No, o le dze ŋkɔ ne fofo nenea o dza va nu dza alo. Ndekuku, grand frère, c'est ok. Fofoa dzo fia ɖevia da ɖe ɖe. Parce que le spirulina, c'est la bombe des minéraux et des vitamines. Ça, oh, on ne peut pas nier. Et béte rouge, et millionnaire, et les millionnaires français, et fruit on appelle ça en anglais béte. Et on a rouge de. Oui, je vois. Et on a les gourmets, peut-être. Betterave. Ah, betterave. Betterave, Ouais. Neneba mewoa, woanɔ zã betterave sugbɔ. Ne wole zã betterave sugbɔ, wole nu si sugbɔ, wole ɖu nu proprement, womele ɖu produit chimique oa. Ne ŋgba vɔ tsã le woa ŋutɔ wa ɖokui me, ela ɖiɖi kpɔtɔ. Ye woɖo la va kpɔ mi, mi la compléter non. Nous, nous sommes là pour vous diriger, pour vous accompagner, c'est tout. Nous ne sommes pas Dieu. Mais nous avons la connaissance, Dieu merci, nous avons la connaissance et nous avons la volonté. Et mon frère vient de donner son numéro et voilà numéro à qui moi je vais juste et donner des conseils comme d'habitude. Et quand la personne a besoin de nous, déjà si tu es malade, tu as besoin d'un naturopathe, obligé. Et du côté de nourriture, on vous fera ce qui est obligatoire pour la vie, qui est que la pyramide alimentaire. Sans la pyramide alimentaire, on est perdu. Oui, parce que on l'avait nous et chamama, on l'avait nous et hamburger, on l'avait nous et pono, kolo, kudu et formol dédé et on l'avait nous et moluko da cube. Et nous, on, déjà, il faut s'attendre à une maladie qui t'amène vers le cimetière. Enye mi yina cimetière o. Ba me ŋgba va be na me kua mi do non, nye yina cimetière parce que mi ndo la nɔ ku kaba nene o. Et puis je vais dire merci à toi, Roméo. Je vais te dire un grand merci parce que tu es toujours là pour nous. Et tu donnes des conseils aussi parce que tu apprends chez les meilleurs. C'est comme ça. When you learn from the best, you become the best. C'est Quand ça. tu apprends Quand chez les meilleurs, tu deviens le meilleur. Voilà. Donc, je vais vous laisser ici et pour que vous puissiez continuer. Je sais que mon frère a beaucoup de choses à dire encore. Et mon frère Maître Azialé aussi a tellement à dire en mina pour que nos mamans et nos papas qui ne comprennent pas français puissent comprendre. Merci Je vous beaucoup. Remercie et que la nature nous accompagne. Amen. Ben. Ah, ça fait plaisir. Il faut Merci toujours beaucoup. Aller à la bonne école. Il faut toujours aller à la bonne école. Ça, Tout c'est à fait. important. Ouais. Il faut toujours aller à la bonne école. Maître Aziale, Mikele Nyale Digbo, we Keku Damaozando Kamenami. Gama mele míase vɔ ma yi kpatakpata. Eye ɖevia nyɔnuvia dɔkita ke ve kɔ alɔ yi dzi be lɔn be akpe ɖe dɔnɔwo ŋuti na amewo agbɔ agbea eyɔ metɔ ke bo be ɖevia ŋgbadza tsi agbo ɖe ŋka ŋuti nye ŋgbadza gblẽ ga ŋuti ɖo yin be woe nye agbena la vinya dza tsi agbe mi dzo yi kɔdzi mi dzo dzi ɖeka wokɔ yi fi ke ye Major Agbla. Ɛɛ yi ke gblɔ be le via ne ɖo gama la le ta ɖe asi woyɔnɛ français be réanimation. Ne nya ɖeke ma yɔ ɖe ƒe gbe me yo. C'est-à-dire ne do asenu akpa fi ke wokɔna amea yina mi kɔe ɖevia wɔ une semaine eye mi ɖeka be woado ʋu nɛ papa ke gblɔ nu ya be wonu gba do ʋu nɛ be eʋu le afrikatɔ si le egbe mea ee kpalimetɔwoe be nyi eyɔm be vinye va ŋgbalɔ no do ʋu nɛ o va yi vɛ kpɔ ya kpɔ ya kpɔ ya ko ne la yi yi nam miti 50 aɖaba ƒoƒo lului ame 50 alo 40 woatrɔ yi fi ke wodona ʋua kpɔ le akpɔ ɖa bena ɖe woagba gblɔ be ʋu mele lãme nɛ yi be quatrième jour la ko vinya yɔ va fi ya amatsi ma ke gblɔm le vivia ele míaƒe bifalo lambe gbɔ egbe egbe yi ke be womado ʋu na wo vɔ ʋua eya aɖiɖi kpɔtɔa ela va menye be ye wɔna ʋua o mewɔna ʋu o meve tsona ame ɖeke tsa ɖe mɔ dzi ɖena ʋu nɛ o egbe egbe ya ke mawu na mía yi me koe be kpɔna enu sia le na agbetɔ be lãmesẽ eʋua magba ɖiɖi na wo mayi dzi tsã aɖe fu na wo ela nɔ ya ke mawu abe ne nɔa ela nɔ nenema ye ne gba yi dzi tsã nɔ akpa ŋusẽ ma mawu tsɔe nɛ tsɔ to gbewo dzi ela gba trɔ tsɔe va ba nɔ yi ke maɖe fu na nye kuxi na wo ta meɖe kuku na ame sia ame be mi trɔ gbɔ va mi gbɔ va ame aɖeke metsɔna miɔ si fiana eye be de du me o Bẹ́ẹ̀ni. esia atsɔ miɔ si afia de du mea ŋgbawɔe o ne nɔ tuna tadegbɔ lo le ɖuna tsã ye le va zu ministre le va zu fada gã le va zu ministre enu ya juge gã ɖe ne le trɔ gbɔ va nɔ tɔ atadea ŋgba ƒoe kple afɔkpo ƒu gbo agba yi me ke le ɖuna nu lea womedena enugodo kɔna ɖe me o Alo asɔ dangbe ŋutɔ tsã. Womedena tatsa ɖe me o le kpe ɖa vɔ egbe vivia mi va le ɖe ta kɔ ɖe miabe agba yiwo ke mi ɖuna nu le mea mi le ɖe ta kɔ ɖe mi le nye mi kɔ ɖe me me le sewo ɖe mía nɔvi ʋegbevi yi mɔ dzi ame sia ame ne yi ɖokui me lo be le ate anɔ yevo de kaka ƒe be ɖeka ɖeka 40 le tia me 20 20 keke 40 enya ale yi ke gama ba gbe le enya ale yi ke gama nu ya le agbɔ be ava nɔ dzodzo ya me gia yadzo nɔ nu fiam ame ko fata. Ame ma ɖe nu kae woawɔ nɛ? Ame ma leke woawɔe? Vɔ gbevi agbetɔ le dzidzim be yibe agbe nedzo ɖa ɖoa ele mɔ xe nɔ yi ke womete le agbetɔ be agbe ŋuti gblẽm o. Nyemenya leke madza gblɔe kɔa. Nyemenya leke madza gblɔe o. Egbevia ne le ɖo ne le dze dɔ vivia be hiã be ne le yi woatsɔ gbe nɔ le agbo agbea. Wola vɛ tsɔ wola vɛ tsɔ nu yi ke game va yi nɛ vɔ. Abe wo ne gba tsɔ kɔ ɖe lãme. Nu kae gbadza va? Imagine eta la te nɔ ɖovi ave tsɔ dɔmetike nɔ. Nke dɔmetike la wɔ ɖe ta ŋuti. Ne ta le ɖum, yo vɛ tsɔ dɔme ƒoɖi ba tike nɔ wa alo tsatsra nɔ wa, ke amea gbɔ agbe. Ta meɖe kuku enya le me ne zã, enya le mía si zã. Enya ya mi ma te avɔ ɖe ayi yibe nyawo dzi gbɔ, yibe nuwo sugbɔ. Na yibe nuwo sugbɔ. Akpe na mi. Míasɔ mɔnukpɔkpɔ na mokolo ɖo to mía míate xɔ ame ɖeka ve tɔ̃ ɖo. Míaƒo ka na mí le 92 03 60 31 alo 97 24 26 26 ne be yeabiɔ nu ɖe gɔme si alo míagasɔ ɖe kpe ke mí le gblɔa mɔnukpɔkpɔa esu mia si. Miyɔ mí le 92 03 60 31 alo 97 24 26 26. Bifalo, on continue. Hein. Ce qu'il faut éviter quand on souffre déjà d'anémie. Quand on est anémié, c'est ça? Oui, c'est ça. Roméo, les gens qui font le business, je ne peux pas être leur meilleur ami. Le sucre blanc, toutes les dames qui vendent le sucre blanc là au marché là, elles ne peuvent pas être mon ami. Le sucre blanc est totalement dénué de nutriments. Donc, vous êtes anémié, supprimez-le dans votre vie au quotidien. À l'inverse, certains aliments sont à proscrire si vous souffrez d'anémie. Parmi eux, vous allez voir le thé vert, ce que moi je n'aime pas. À la place, le On thé nous fait vert, il faut signer aller qu'il y boire. a quelqu'un, je crois. Hein. Allô? Allô, bonjour, Abobo. Bonjour. Oui, Kokou, il est au fond de moi. Ok. Ọkọ gbe náà. Kɔkuvi amour. Mi ma yi côté wa. Ne nya ɖe le o da biɔ mi alo di asɔn ɖe kpea, mi ma yi côté wa. Mission mi yi côté wa. Ah, eto le kame. Nya ɖe gɔme ɖe ke, nke mia mi gblɔ, nke mi la ɖu o, anɔ lãmesẽ me o. Alo ŋu le dom ƒo na abiɔ se nke la ɖu ye be la kpe ɖe ye ŋuti o. Alo wozãna nɔnɔme ɖe ke nyɔ le nuɖuɖu be akpa dzia, nke mia mi gblɔ ne wa. Ke le ye dzɔ le kɔndzia, mia be côté wa, wa ŋka mia yɔ. Nubuwo le wo gblɔ ne wa, mie wa mia mi gblɔ na. On continue avec ce qu'il faut éviter. Le thé et le café qui nuisent à l'obsession du fer. C'est-à-dire, il y a certaines personnes, sans le thé, sans le café, elles ne peuvent pas s'en sortir. Ça devient une drogue. Voilà, mais Ils sont addictifs. Voilà. Qui a dit que il faut forcément boire le thé? Qui a dit qu'il faut forcément boire le café? Si vous voulez prendre le café, le thé, il faut aller prendre la citronnelle. Il y a quelqu'un. Allô? Allô, bonjour. Bonjour. S'il vous plaît, c'est Ibrahim. D'accord, petit pas Ibrahim, allez-y. S'il vous plaît, c'est ma petite sœur. Oui. Bon, on a dit, et bon, elle a des vertiges. Elle n'arrive pas à manger. Oui. Et des maux de tête aussi. Bon, c'est ce qu'on a décrit comme c'est l'anémie, quoi. Symptômes. Est-ce que vous avez Les fait symptômes. une analyse médicale? Non, non, non. Il faut le faire Il faut faire d'abord. ça. D'accord? Ok, ok. C'est important, il faut le faire d'abord. Ok. Et après, on va donner un numéro, vous appelez le numéro. Ok. Après l'analyse, bien sûr. Ok, merci. Oui, quelqu'un après lui. Allô? Allô, Gérard Sélassie. Gérard Sélassie. Oui. Et bonjour aux deux chefs. Bonjour. Bonjour. Je voudrais demander la place de Bouma, la morelle que nous Épinard. appelons épinard ici. Là. Oui. Et l'oignon. D'accord. Leur place dans les problèmes de santé. L'anémie. Voilà. Ok. Je réponds directement. Oui, allez-y. Ok. En fait, épinard, allo, Bouma, Bouma, c'est indispensable pour avoir le sang dans notre organisme. C'est pour ça, quand je fais souvent mes consultations, je dis aux dames ou les conférences, Arrêtez de préparer gboma be ba bi sugbɔ. C'est ça. Non, eɖo la bi à moitié. Non, le duya là, non, de non, c'est ça le médicament. C'est ça qu'il faut manger. Grand frère, grand frère, abosan me zo. L'ennemi est le feu est l'ennemi de la nourriture quand c'est trop. Donc, gboma épinard, c'est très important de nourrir les enfants avec ou même les grandes personnes. Oignon. Oui. Ça aussi, c'est très capital. Les deux mélanges, c'est très bon pour avoir le fer, d'autres vitamines et combattre Ça doit purifier aussi le sang. Ça purifie le sang. Et puis, il ne faut pas prendre le gboma qui est qu'on a cultivé dans un Bah, avec des produits chimiques, tout ça là. Ça, nous, on ne veut pas ça naturellement. Bon, maintenant, ah, je vais laisser 2 secondes à mon frère de donner quelque chose sur cet aliment. D'accord. Akpe na ame ke gblɔ gboma be nya vivia. Gboma be nya ɖe medzi be mawlɛ ne matsɔ ne míaƒe tɔ ke ve le efukpe le gadzi le nua dzi ma. Ne le be ya yi ma eʋu ma ɖiɖi ne yi o ma yi dzi tsã ne ya kpɔ wa ve dzi gboma ŋutɔŋutɔ menye be yi ke wowɔ ɖe Do engrais kudo. Do engrais kple nu awo. Bon, ne le gba ve dzi engrais tɔ tsã va kɔe ɖe aka me ba wɔ miti ɖe. 24 heures après. Enu ba ke de dzi ŋutɔ tsã. Le afli si ba leke wowɔna salada nene la ve dzi dɔnti dɔnti ŋutɔŋutɔ la tui akɔ ɖe dzi sia awo sia leke ko míatɔwo wotsakana nua wɔna Asi salada be vinaigre nene. Voilà. Asɔ dɔnti asɔ vinaigre. Asɔ vinaigre akɔ ɖe dzi. La tso sabulɛ ŋutɔŋutɔ ne sugbɔ nyuie fain ko ne le atsakɛ ɖe ŋuti ko atsɔ nu tsɔe si be wome miti ama atɔ megbe nene. Mi lɔe ɖu nena mi gbatsɔ akpɔnɔ mi gbatsɔ nuɖeke ɖui o. Gbadza ɖu ŋɖewo. O ɖui ne le akɔ ɖa ne le ƒu na du ŋuti na kɔnɔ le yina ŋkume ɖa na wa ɖu nu ma zi ve kpɔ ɖa bena ɖe le agbase ya. Enyo na ame sia ame si gbe Ame funɔ ɖe tsã. kpekpe ame ɖe kpekpe fu. Efunɔ tsã. Efunɔ ŋutɔŋutɔ kura ye be hiãna. Eklɔna ɖevia tsã ŋuti. Ele agba na wò tsã ŋutɔ ana ŋusẽ yi ke eʋukawo la te avlu kɔa. Awɔ dɔ ɖe ɖokuiwo ŋuti. Même na ame afɔfu dɔna alɔ mewɔna dɔ ɖe ko tsã ne ɖu nu ma zi ve kpɔ ɖa bena ɖe magblɔ be katapila ya. Oui, bon, alors on va conclure. Oui. Ah, il y a quelqu'un, on le prend d'abord. D'accord. Allô? Oui, allô, bonjour, bonjour. Petit Lambert, bonjour. Bonjour, grand frère, ça va? Bonjour, ça va? Ah, monsieur Jalen, tu es là? Dɔnni tsɔ le agbɔ wa ɖe. Ah, ça va. Akpe na mi. Ah, j'ai été tes coups là, l'autre fois là, c'était bien. Oui, à Kwalimé. Ouais. Tout à fait. Grand frère. Oui. On l'a pas avec citron, kudo, pastèque. Bon, jus, mira, wa, lo, le kebila, wa, ro, la mélanger. Je vais te répondre En en antenne, off. d'accord. Ok. Non, Ne bon, quoi, t'inquiète trop, il y a pas. les nombres dit quoi, là, non. Ouais. Oui, Bon, vous allez conclure. oui, je vais Mi conclure. agba hwa melekpe ro mi de kuku mi do ta flache mi maga hwa melekpe. L'alcool entrave l'assimilation des vitamines du fer. Donc, il faut éviter l'alcool. Il faut éviter aussi des médicaments que vous allez prendre le plus longtemps possible. Il faut les aliments industriels et les céréales raffinées. Il faut les éviter. Éviter de boire le café régulièrement. Avant, c'est-à-dire, c'est très important de ne pas prendre l'alcool. Et puis, il faut éviter également le lait que vous adorez. Les tomates qui ne sont pas organiques, là, il faut laisser tout ça de côté. Maintenant, comme il n'y a pas le temps, je vais revenir rapidement. Les fruits qui sont conseillés, ou qui sont recommandés, il y a la tomate organique, il y a l'avocat, il y a les pamplemousses, citronnelle, orange, banane, mandarine, canne à sucre, mangue ordinaire, les graines de sésame, le rognier à go, le tamarin, le noix de coco, les fruits miracles à citron. Voilà des fruits qu'il faut consommer régulièrement pour éviter l'anémie. Mais s'il vous plaît, il faut vous renseigner sur Votre ces fruits-là. groupe sanguin, Est-ce oui. que c'est compatible à mon groupe sanguin? Ça, Tout à c'est fait. important. Oui. Donc, appelez Buffalo Lambert après l'émission pour avoir plus de précisions sur les fruits que vous devrez manger selon votre groupe sanguin. Maître Aziale, Fofo. nya wegbe to anu leke. Enu gbogboro le voa, mi ma te gblẽ ke Non, on ko. peut pas tout dire. Ma de kuku, comme game ayi voa, ma de kuku no tojino lo. Mi ado gbene, mi abe tojino lo. Tso Davi, ame ɖewo yɔna be vɔ gbɔ. Me va xɔ gbedona me ya. Ame le si yi wa kple srɔ̃a tɔ ɖe kɔme vi. Ele tɔgbe li kplim, tɔgbe dogbla. Tso gia ke kɔ ɖe asɔme dzi. No xɔ miabe gbedona me o. Ame ko- Vitoa, Oui. mi ɖo to radio ya ke te wɔna mɔ kpɔkpɔ ya ne mia. No ɖo toe. Woanɔ de akpe na ame ke ɖo radioa. Ete hlɔ̃ kakaka va na mi gaƒoƒo ɖeka blibo. Be mi tsɔ nɔ enya gblɔ me. Leke wɔ ye todzinɔtɔ mate agba ƒle gaƒo ɖeka kpe enua la su wo. Akpe na mi. D'accord, merci à Elom devant derrière la caméra mise en onde Anas le puissant Mogo. Moi c'est Romo Yeto. Restez avec nous sur la radio qui mouille le maillot pour ce qui concerne les tickets d'entrée. Dès que c'est à notre disposition, nous allons vous tenir informés. Appelez Buffalo Lambert en antenne sur le 93 40 13 22 45 49. 93 22 45 49. Ceux qui nous écoutent de l'extérieur, faites 00 228 93 22 45 49. Je nous souhaite une meilleure santé. À bientôt.